Аван тусӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Пирӗн паянхи хӑна ылтӑн маскӑпа килчӗ. Вера Кузьминична Кузьмина 1923 ҫулхи чӳк уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче ҫуралнӑ. Ҫичӗ класс пӗтерсен колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. 1940 ҫулта Мускаври театр институчӗн чӑваш студине вӗренме кӗнӗ. Пултарулӑхне СССР халӑх артисчӗ Михаил Тарханов патӗнче туптанӑ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Смоленскпа Мускав ҫывӑхӗнче ӗҫленӗ, вӑрман каснӑ, окоп чавнӑ. Ҫакӑншӑн панӑ медальсем Вера Кузьминашӑн чи хаклисем шутланаҫҫӗ. Институтра вӗреннӗ чухне Петӗр Хусанкай поэтпа мӑшӑрланнӑ. Вӗсен ывӑлӗ Атнер Хусанкай паллӑ ӑсчах, ҫыравҫӑ. Мӑнукӗ Петр Хусанкай Мускавра ӗҫлесе пурӑнать. Вера Кузьмина 70 ҫул ытла ӗнтӗ Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче. Пултарулӑхне кура ӑна хисеплӗ ятсемпе, нумай орден-медальпе чысланӑ. Вӑл СССР халӑх артистки, Чӑваш Республикин хисеплӗ ҫынни. Ҫакӑ, паллах, пӗлтерӗшлӗ тет вӑл. Анчах кураканӑн чун ӑшшине, йӑл-куллине, тепӗр чухне куҫҫульне те нимӗн те ҫитеймӗ. Вера Кузьминична, пӗр чӗрӗк ӗмӗр каялла Иосиф Дмитриев режиссер Хыпар хаҫатра сирӗнпе интервью пичетлесе кӑларнӑччӗ. Анчах та ҫав интервью хатӗрлемешкӗн ӑна питӗ йывӑр пулнӑ пулас, мӗншӗн тесен эсир нумай вӑхӑт калаҫма килӗшмен. Эсир ҫапларах хуравланӑ пулать. Театр ҫинчен калаҫни кирлӗ мар артиста. Артистӑн театрта вылямалла, ӗҫлемелле, пурӑнмалла театрта. Чӑннипе каласан, пирӗн тӗлпулу та питӗ хӑвӑртах пулаймарӗ. Ҫапах та эпир тӗл пултӑмӑр. Тавтапуҫ сире паян килме майта мехел тупнӑшӑн. СССР халӑх артисчӗ хисеплӗ ята 1936 ҫулта пама пуҫланӑ. Ҫак 55 ҫулта ӑна пурӗ те пӗр пин те ултӑ ҫын ҫеҫ тивӗҫнӗ. Ылтӑн маска премие вара тата та сахалрах ҫын илме пултарнӑ ҫак 25 ҫулта. Вӗсенчен пӗри Вера Кузьминична Кузьмина. Ну, эп ун чухне питӗ пӑлханнӑ паллах. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш хут ҫав пек чыслӑ, сумлӑ, ятлӑ преми илме тивӗҫлӗ-ҫке-ха. Вӑл премине пирӗн малтан Валерий Яковлев илнӗччӗ. Халь мана параҫҫӗ. Ну, мӗнле пӑлхани ҫинчен каласа пама та йывӑр. Ну, ҫавах та хама алла илсе, хама, мӗнле калас, ҫирӗп вӑй-хал хам ӑшра тупса калаҫма пуҫларӑм. Кайран ним те мар иккен. Кунта малти планра Гафт ларать, Ширвинд ларать, тата паллӑ артистсем лараҫҫӗ эретре. Хыҫалта юрать ман мӗн пиччен ачи пынӑ хӗрӗпе мана кӑштах мӗнле калас пулӑшу пама тесе. Вырӑсла каласан поддержка. Унсӑр епле-ха? Кин унта. Хама эпӗ питӗ мӗнле калас тивӗҫлӗ теместӗп, анчах та ҫавна илме тивӗҫлӗ пулнишӗн ҫав тери савӑнатӑп. Вера Кузьминична, артистӑн пуянлӑхӗ, паллах, вӑл ӑсталанӑ сӑнарсем кунта мӗн каламалли ӗнтӗ. Хӑш-пӗр артистра ҫакнашкал калани илтме пулать. Эпӗ хам рольсем суйламан нихҫан та, мана рольсем хӑйсемех суйласа илеҫҫӗ тенине. Сирӗншӗн ҫапах та ҫак 70 ҫул театр сцени ҫинче ӗҫленӗ тапхӑрта хӑвӑрӑн чи юратнӑ сӑнар пурах пуль. Пирӗн халӑх юрлама юратать. Анчах та тарӑн шухӑшлӑ сӑнара шалтан ҫав сӑнар сана шалтан ҫунтартӑр, сан пӗтӗм шалти туйӑмсене пӑтратса, тавӑрса халӑха ҫитерме пултартӑр. Сӑнара тӗплӗн ӑнланас тесен Ун пурнӑҫӗпе пурӑнас тесен хӑть тепӗр чух урамра утса пыратӑн, пӗтӗм ӑҫта пынине те астумастӑн. Пӗтӗм шухӑш ҫав спектакль ҫинчен, пӗтӗм туйӑм ҫавна мӗнлерех те пулсан лайӑхрах кӑтартса парас тесе вара утса пыран, ҫав сӑнар ҫинчен шухӑшлан, тепӗр чух штабӑнне те манса каян. Чӑн-чӑн сӑнара халӑх патне ҫитерес тесен пӗтӗм чун-чӗререн, ӑшран туйса, пӗтӗм хӑвӑн туйӑмсене те ҫав сӑнарӑма ҫавӑрса вара ҫав сӑнар туйӑмпе пурӑнса халӑха ҫитересси чӑн-чӑн артистӑн тивӗҫӗ. Эсир 100 ытла сӑнар ӑсталанӑ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче. Вӗсен йышӗнче пур ача сӑнарӗсем те, хӑй малтан тунӑскерсем те, арҫын ача та, хӗр ача та, яш ҫулсенчи ҫынсем те пур, аслӑрах, ватӑрах ҫынсем те пур. Ҫапах та эсир хӑвӑр кам тесе шутлатӑр? Эсир амплуа декеннипе драма артисчӗ, трагеди е комеди сире ҫывӑхрах? Вӑл, паллах, халь амплуа текенни ҫуккӑ. Ӗлӗк вӑл, ӗлӗк вырӑс театрӗнче, ну, иртнӗ ӗмӗрсенче чӑнах та амплуа пулнӑ. Ну, вырӑсла каласан, герой-любовник, комик, унтан слуга, унтан отец, вӑрчан пек амплуасем пулнӑ ӗлӗк. А халь амплуа текенни ҫук. Ман шутпа вӑл тӗрӗс. Артист паян вӑл амӑшӗн сӑнарне те выляма пултартӑр. Ыран эпӗ карчӑк сӑнарне те выляма пултартӑр. Вот ҫав амплуа текен ҫыннӑн, артистӑн пурнӑҫне анлатса пырать. Вӑл анлӑрах, сарлакарах пурнӑҫӑн пӗтӗм илемне хӑйне ӑшне кӗртет. Ҫавӑнпа та амплуа текенни паян кун ҫуккӑ. Ҫапах та сирӗн хӑвӑр пурнӑҫ тӑршшӗпех тен ӗмӗтленнӗ, анчах та тӗрлӗ сӑлтавсене пула тен выляйман, тӑвайман сӑнар, роль пур-и? Паллах, пур. Но халь пӗлмес ҫынсем кӗнеке вулаҫҫӗ, пӗлмес. Ну, Лопе де Вега пулчӗ. Ун Лауренси ятлӑ пьеса пулса. Ну, ҫав тери халӑхшӑн тӑрӑшакан, ҫавӑн пек, ну, питӗ маттур хӗрача темелле. Анчах та пирӗн театрта ӑна лартман, лартма та шухӑшламан. Ҫав Лауренси сӑнарне выляс тесе ӗмӗтленнӗ эп. Ҫавӑн пек вӑл ҫав тери хӑюллӑ, ҫирӗп туйӑмлӑ сӑнар. Пӗтӗм рольсенчен пӗр сӑнар ман шутпа сирӗн пурнӑҫра уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑнать пек туйӑнать. Ку вӑл Борис Чиндыков ҫырнӑ «Хура чӗкеҫ» ятлӑ пьеса тӑрӑх лартнӑ моноспектакль. Ахӑртнех вӑл сирӗн ятпа ҫырнӑскер кӑна мар, сирӗн чун хавалне, сирӗн пурнӑҫа пӗлсе, туйса ҫырнӑ пьесах пуль. Тавах Борис Чиндыкова. Ҫавӑн пек чӑваш хӗрарӑм таса туйӑмӗсене, тарӑн шухӑшӗсене, чун-чӗрине чӑваш хӗрарӑм ҫав пӗтӗм шалти туйӑмне уҫса пама пултарнӑшӑн тавах ӑна ҫавӑн пек сӑнара ман валли ҫырнӑшӑн. Эпӗ ӑна сцена ҫинче выляма пултарнӑшӑн тавах Иван Иванча, вӑл манпа питӗ нумай ӗҫлерӗ. Ҫав хура чӗкеҫ сӑнарӗ вӑл пӗтӗм чӑваш хӗрарӑм туйӑмӗ, шалти туйӑмсене уҫса пани. Пуриншӗн те тавах. Ун пек сӑнарсем сахал. Ну, халь мӗнле калас, ҫавӑн пек тарӑн сӑнара ҫырма пултарни, ун ҫинчен тарӑн шухӑшлани, ӑна сцена ҫинче уҫса пани ман шутпа питӗ кирлӗ. Ну, ман пурнӑҫра ҫав пурнӑҫланчӗ. Эп уншӑн савӑнатӑп. Артистӑн пурнӑҫӗ ҫавнашкал. Паян эс тӗп сӑнара вылян, пӗтӗм чун-чӗрепе. А тепӗр чух туйра ташлама та тивет, юрлама та тивет. Ним сӑмахсӑр. Ну, уншӑн эп пӗрре те ӳкӗнместӗп. Мӗншӗн тесен вӑл артистӑн пурнӑҫӗ. Паян эс чун-чӗререн ҫав пек тарӑн сӑнар, тарӑн шухӑшлӑ ҫав пек сӑнара выляма пултаратӑн, ыран эс туйра ташлама, юрлама пултаратӑн. Вӑл артистӑн пурнӑҫӗ, ӑна нимпе те уйӑрма ҫук. Ҫавӑнпа та эп уншӑн пӗрре те кулянмастӑп. Эп туя туй пек тӑварере пӗчӗк кӑна сӑнар выляп. Пӗрре кӑна тухап та. Анчах халӑх ҫавах та курать, ӑнланать. О, Вера Кузьмина тухрӗ тесе алӑ ҫупать. Мана вӑл питӗ савӑнтарать, чӑнах та. Ролӗ пӗчӗккӗ кӑна, анчах халӑх курать вӗт-ха. Ҫавӑнпа та ҫав пӗчӗк сӑнар пулсан та ӑна чӗре туйӑмне памалла. Ӑна ай ку сӑнар ниме те тӑмасть тесе шухӑшламалла мар артистӑн. Ҫав пӗчӗк сӑнар валли те хӑвӑн чӗрери туйӑмсене памалла. Унсӑр май килмест. Артист вӗт вӑл сцена ҫинче ҫапах та режиссер аллинче вӑл мӗн каланине, вӑл мӗн шухӑшланине тумалла ун. Сирӗн пек аслӑ пурнӑҫ пурӑнса курнӑ ҫынна опытлӑ, пысӑк талантлӑ артиста режиссер хушнине тума уйрӑмах халь ҫамрӑк режиссерсем пирӗн ӗҫлеме пуҫларӗҫ Академи драма театрӗнче. Вӗсем хушнине пурнӑҫлама тен тепӗр чухне йывӑртарах та килмест те сирӗн хӑвӑр пек тӑвас килет паллах ҫак сӑнарсене. Мӗнлерех ҫак хутшӑнусем пулса пыраҫҫӗ? Режиссера пӑхӑнмалла. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм спектакле хӑйӗн куҫ умӗнче тытать. Ҫавӑнпа та артистӑн шайра тухмалла мар режиссер каланчен. Анчах сцена ҫинче тухсан режиссер ҫинчен манан, вӑл каланине патшах асра тытан, анчах та вӗт-ха хӑв сӑнар ӑшне чӑн-чӑн туйӑмпа кӗрсе кайсан режиссер ҫинчен пачах шухӑшламастӑн. Ҫав пурнӑҫпа пурӑнма пуҫлатӑн. Манан ун ҫинчен тепӗр чух хӑвӑнран калани те пулать. Мӗншӗн тесен режиссер вырӑнта калатӑр-ха, анчах хамӑн ман урӑхла шуйӑм вӗт-ха, урӑхла шухӑш тесе каланисем те пулать. И ҫав пек тунисем те нумай. Мӗншӗн тесен сцена ҫине тухсан, выляма пуҫласан режиссерсенчен пач манан. Лартӑрах унта вӑл. Темиҫе артистран та эп ҫакнашкал калани илтнӗччӗ. Артист вӑл чирлӗ пулсан та унӑн кӑмӑл-туйӑмӗ япӑх пулать тепӗр чухне. Анчах та спектакль пуҫлансан сцена ҫине пӗр утӑм тусанах ун йӑлтах иртсе каять те вӑл сывалса каять тенине. Чӑнах та ҫапла-и? Ҫав пек пурнӑҫра тем те тӗл пулма тивет. Ман та ҫав пек самантсем пулнӑ. Килте ҫав тери йывӑрччӗ. Упӑшка чирлӗ. А ҫав вӑхӑтрах ман спектакль выляма «Кай-кай Ивана» шутсӑр комеди. Халӑха култармалла, савӑнтармалла. Анчах килте ман трагеди. Вот ҫавӑн пек чухне артистӑн ҫав килти туйӑмсене манса ҫав сӑнарӑн ӑшне кӗрсе сцена ҫине тухмалла. Ҫӑмӑл самант мар. Тата эп сирӗн ӗҫтешсенченех артистсенчен илтнӗччӗ. Хӑш-пӗр уйрӑмах йывӑр сӑнарсем тунӑ чухне эсир спектакль пуҫланиччен пӗр-ик сехет малтан сцена ҫине пырса, унта кулиса хыҫӗнче е сцена ҫине тухса ҫав сӑнарӑн, ҫав геройӑн пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫлатӑр тенине. Ку вӑл хӑйне евӗрлӗ сирӗн артист ӗҫӗнче вӑрттӑнлӑх пуль-ха тен. Чӑнах та ҫапла-и? Ытти артистсем тен урӑхла, пӗлмесӗп. Тен вӗсем тӳрех сцена ҫине пырса тӑраҫҫӗ те вӗсем йӑлтах хатӗр. Кашни артист хӑйне манерлӗ, а эп ун пек мар. Ман малтанах костюм тӑхӑнсан, мӗн тусан, грим тӑвап, мӗн тӑвап, леш ҫав сӑнарпа пӗрле. Вот ку кашни аттесен хӑйӗн пек. Ӗҫмелле тейӗпӗр. А ман вот тем пек. Пӗр ҫамрӑк артистран илтнӗччӗ. Мана Вера Кузьминична пӗрремӗш хут сӑнар тунӑ чухне ҫакнашкал ыталаса илсе, пуҫран ачашласа, пеххилесе сцена ҫине кӑларчӗ тесе. Ун пекки те пулатчӗ вара пурнӑҫра. Ак, эп ҫамрӑк артистсене ҫав тери юрататӑп. Ак Сергей Павлов пур пирӗн. Ҫав тери талантлӑ, ҫав тери маттур. Вӑл вара пыратчӗ те, чӗркуҫленсе ларать те мана ыталаса илет. Эп ӑна пуҫӗнчен ачашлап та, шӑлап та, лайӑхрах вылятӑр тесе вот ҫав пек самантсем пур. Хӑвӑр вара пӗрремӗш хут сцена ҫине тухнине астӑватӑр, ун чухне сире кам пехиллесе кӑларчӗ? Пӗрремӗш хут сцена ҫинче эпӗ пӗчӗк кӑна роль вылянӑ. Тарҫӑ. Тухаттӑм та пӗчӗк кӑна пӗр секунда. Анчах та ҫав тери пӑлханаттӑм. Паян кун та тухас умӗн ҫав тери пӑлханатӑп. Ну, этем тени вӑл пӑлханмаса пултараймасть паллах. Ҫапах та артист ӗҫӗ вӑл, артист пурнӑҫӗ ҫӑмӑл маррине эпир пӗлетпӗр. Ун пирки паян тепре те аса илтӗмӗр. Енчен те Вера Кузьминична Кузьмина артистка пулман пулсан, вӑл кам пулма пултарнӑ пулӗччӗ? Е ун пирки калаҫни те вырӑнлӑ мар. Пӗлмес, кам пулаттӑм-ши? Тен, вӗрентекен пулаттӑм. Тен, колхозра ӗҫлеттӗм. Пӗлмес. Анчах та ман шутпа эсир кирек ӑҫта ӗҫленӗ пулсан та ҫакнашкал сӑпайлӑ тивӗҫлӗ ҫын пулаттӑрччӗ. Хам шӑпашӑн пӗрре те ӳкӗнместӗп. Ман шӑпа мӗн калас, ман шӑпа вӑл. Мана вӑл килӗшет. Ман пурнӑҫра хури те пулнӑ, шурри те пулнӑ. Эп вӑрҫӑ кунӗсене те тӳссе ирттернӗ. Окоп та чавнӑ, халӑх мӗн тӳснӗ, эп ҫавна йӑлтах тӳссе ирттернӗ. Халь пурнӑҫ самай лайӑхланчӗ. Эп питӗ лайӑх пурӑнать тесе каламасть халӑх, анчах та хӑй мӗн тӑвас тенӗ, хӑй мӗн шухӑшланӑ, ҫавна пурнӑҫлама пултарать. Майсем. Ӑна никам та чармасть. Ку питӗ лайӑх. Ну, пирӗн театрта, сӑмахран, Яковлев режиссер ҫав халӑх пурнӑҫӗпе, халӑх пурнӑҫне пӗлсе, хамӑр чӑваш халӑхӗ мӗнпе пурӑнать, ҫавна кӑтартса пама тӑрӑшать. Ку питӗ паха театршӑн. Паянхи ҫамрӑксем пирки ыйтса пӗлес килет. Вӗсем сирӗн куҫ умӗнче, эсир вӗсемпе пӗрле сцена ҫинче те, ахаль ӗҫре те, репетицисенче те, театрта яланах пӗрле. Паянхи ҫамрӑк артистсене эсир мӗнлерех хакланӑ пулӑттӑрччӗ? Вӗсем сирӗн вӑхӑтрисенчен, тен, пачах та уйрӑлса тӑраҫҫӗ, самани улӑштарнӑ пуль вӗсене. Мӗнлерех пӗр чӗлхе тупма, майлаштарма, ӗҫе майлаштарма май килет ҫамрӑксемпе? Питӗ вӗсем талантлӑ, лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та чунтан театра парӑнса ӗҫлеттерес килет. Хоть те пурнӑҫра халь вӗсем тен, мӗнле калас, тен, хӑйсен ҫулне тупнӑ-ха вӗсем, театрта ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем юратаҫҫӗ театра. Анчах чун-чӗререн театра юратса. Спектакльсене чун-чӗререн парӑнтарса ӗҫлеттерес килет. Пирӗн Чӑваш Республикинче профессиллӗ театрсемпе танах районсенче, ялсенче, хуласенче те ҫаплах халӑх театрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унти артистсем, паллах, ҫак ӑсталӑха вӗсем ниҫта та училищӗсенче, институтсенче ятарласа вӗренмен, анчах та хӑйсен кӑмӑлӗпе укҫасӑрах сцена ҫине тухаҫҫӗ. Мӗнле шутлатӑр эсир? Ҫак халӑх шайӗнчи театрсем вӗсем ҫак профессиллӗ искусствӑна танлаштарсан хӑйсен ӗҫне мӗнлерех пурнӑҫласа пыраҫҫӗ? Хӑй ӗҫне халӑх театрӗ питӗ, мӗнле калас, тӗрӗс тӑвать. Вӑл кирлӗ. Вӗсем пирӗн валли куракансене хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ ман шутпа. Вера Кузьминична, эсир ҫуралнӑ ялта Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен паллӑ ҫынсем чӑнах та нумай тухнӑ. Вӗсен йышӗнче, калӑпӑр, Никита Сверчков художник, ӳнерҫӗ, Моисей Спиридонов, скульптор Алексей Майраслов, Хумма Ҫеменӗ ҫыравҫӑ тата ытти ҫынсене те асӑнма пулать. Композиторсем те пур унта. Паллах, эсир те вӗсен ретӗнче, малта е варринче тесе каламастпӑр, эсир те вӗсен ретӗнче паллах. Эп Чӑвашра кунашкал, ҫакнашкал тухӑҫлӑ ял урӑх пӗлместӗп те, тен, аса илме пулать пуль Тутарстанри Кӑннакушки ялне. Унтан, калӑпӑр, тухнӑ Иван Яковлевич Яковлев, Чӑваш театрне пуҫараканӗ Яким Максимов-Кошкинский, Александр Алга, чӑваш халӑх поэчӗ, ҫак ялтан тухнӑ. Сирӗн Енӗш Нӑрваш ялӗ вӑл, тен, хӑйне евӗрлӗ темле асамлӑ вырӑн. Эсир кун пирки ахӑртнех шутланах ӗнтӗ. Тӗрӗс, тӗрӗс. Ялӗ те пысӑк. Яла каласан тепӗр чухне ҫынсене те палламастӑн. Питӗ пысӑк ял. Тӑкать Йӑлӑмкас, Малтикас, Вӑтакас, Кайрикасри ҫынсене палламастӑн та. Но чӑнах та пирӗн ял вӑл. Чаплӑ ҫынсен ячӗсем нумай. Эп савӑнатӑп. Хамӑн вӗрентекен Дмитрий Данилова аса килес килет. Вӑл ГИТИСра проректор пулнӑ, пысӑк ҫын пулнӑ. Сирӗн ялсемех вӑл та. Пире та чӑваш ачисене вӗренме пулӑшнӑ. Тӑван ялта сайра пулатӑп ҫав халь. Ну, ҫула кайса килетӗп. Унта хамӑр Йӑлӑмкасра утса ҫӳретӗп, тӑвансемпе тӗл пулатӑп. Унта ҫӑва ҫине кайса килетӗп. Хамӑн пуҫлӑхӑн Дмитрий Данилович Даниловӑн вил тӑприне пуҫса ятӑп. Сирӗн пӗтӗм пурнӑҫ, мӗнле калас та, сцена ҫинче тата халӑх ҫинче пулса иртет. Чӑннипе каласан, тепӗр чухне ҫакӑ вӑл ывӑнтарса ҫитермест сире. Калӑпӑр, хупӑнса ларас килмест. Пӳлӗме ниҫта тухмасӑр темиҫе кун ҫынсемпе хутшӑнни, пӗрмай калаҫни, сире палласа илни, сирӗнпе калаҫас тесе ӑнтӑлни вӑл тепӗр чухне ывӑнтарса та ҫитермест-и? Ҫук, ман ун пек пач, ун пек темскерле мӑнаҫлӑ шухӑш ҫук. Эп халӑхпа калаҫма ҫав тери юратап. Вӗсем маншӑн тӑван ҫынсем пекех туйӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек самант пур. Эсир паян вылятӑр-и? Ура пулса пыратӑр. Эсир паян вылятӑр-и? Вылятӑп ма. Ман сире кӑна курас килет. Ҫавӑн пек самантсем те пулнӑ. Ну, паллах, ку ӗнтӗ театр халӑха юратнине пӗлтерет. Тата халӑх театра юратнине. Лайӑх, паллах. Мӗншӗн тесен халӑх юратнинчен хакли урӑх ним те ҫук пирӗншӗн. Сирӗн мӑшӑр Петр Петрович Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗ пулнӑ. Чӑннипе каласан, ман пулнӑ тесе иртрӗ вӑхӑтра калас та килмест кун ҫинчен, мӗншӗн тесен унӑн аса илӗвӗсене, вӑл ҫырнисене пӑхсан, сирӗн аса илӳсемпе паллашсан, чӑнах та иртнӗ вӑхӑтра мар, паян та вӑл сирӗнпе юнашарах пек туйӑнса тӑрать. Ну, Хусанкай ман пурнӑҫра, паллах, пысӑк вырӑн йышӑнать. Ун пурнӑҫӗ такӑр пулман. Анчах та вӑл халӑхпа пӗрле пулнӑ. Халӑха юратнӑ. Ҫав халӑхӑн йывӑр саманчӗсене те, савӑнӑҫлӑ саманчӗсене те кӑтартма тӑрӑшнӑ. Чи малтанах эпӗ Хусантайпа ҫав хамӑн театр институтӗнче паллашнӑ. Хусанкая «Горе тума Грибоедовӑн» пьесине чӑвашла куҫарма тесе ятарласа чӗнсе илнӗ те общежитинче вырӑн панӑ. Эпир те общежитинче пурӑнатпӑр. Вара унта-ха чей ӗҫмелле, апат ҫимелле, ну, ҫав пек. Пурнӑҫ. Пурнӑҫ, пурнӑҫ хайхи ку хӑйӗн парчевый хӗрлӗ халачӗпе тухатчӗ те ӗнтӗ пурнӑҫ вӗт-ха. Унта хӑй вара эпир ай туру тесе пӑхса тӗлӗнсе тӑраттӑмӑр. Пирӗншӗн вӑл чисти таҫтан ҫӳлтен турӑ алли пекех туйӑннӑ. Вӑл сӑпайлӑ чӑваш каччиех иккен. Кайран вара вӑл ҫырнӑ Таня поэмӑна эпӗ пӑхмасӑр каласа вӗреннӗ. И ҫавна пӗтӗм чун-чӗререн ӑна ҫакма илсе кайнине веҫ ҫавна вуласа экзамен патӑм. Мана унта питӗ мӗне калас ҫӳллӗ шайра лартрӗҫ ҫавна вуланӑшӑн. Халь те аса килет, ах, Таня, Таня, епле хӳхӗм пур ҫут тӗнче те ҫак самант, тӗнчеҫӗм парӑна эс тӳсӗм, чунне ачашлӑх, анамант. Вара вот ҫав пек паллашса карӑмӑр та, ну, кайран вӑл общежитинче пурӑнать. Эпир те общежитинче ну, ҫав пек тӗл пулаттӑмӑр ирӗксӗрех. Кайран вара ҫав пек самантсем те пулчӗ. Урамра ҫӳретпӗр ҫапла. Утса урамра мар, скверта. Скверта йывӑҫсем унта сукмакпа пыратпӑр. Хайхи ку сӑвӑ ҫырма тӑрӑшать. Вӑл уншӑн ним те мар-ха. Хайхи эп те ҫавна хутшӑнап. Тепӗр йӗркене эп шутласа кӑларап. Кайран тепӗр йӗркене вӑл шутласа кӑларать. Вара ҫавӑн пек шӳтле-шӳтле тенӗ пек. Шӳтле-шӳтлетӗн пӗрле пӗр йӗрке сӑвӑ ҫырать эп, унта эп ҫырап, эп калап, эп калап. Шӑнта паллашса карӑмӑр вара. Ҫав сӑвӑ халь пур-ши вӑл? Калас тумас, но таҫта ҫырса хуни пур, кӗнекере пур. Ҫав тери кӑмӑллӑччӗ. Амӑшне питӗ юрататчӗ. Кайран вӑл мана калать: «Эс мана ывӑл ҫуратса пар», тет. Пӗтрӗ пурнӑҫ. Эп ӗнтӗ унпа пӗрле пурӑнатӑп. Хайхи ӗнтӗ, ну, пӗрле пурӑннӑ май пӗрле апат-ҫимӗҫ ҫинӗ. Пӗрле выртса тӑнӑ. Хайхи ӗнтӗ чӑнах та больницӑна кайма вӑхӑт ҫитрӗ. Хайхи атте ҫуралсан кам, кам тесе ыйтап. Ывӑл теҫҫӗ. Ашшӗ питӗ юрататчӗ вӑл аттере. Сӑнӳкерчӗкӗсем те пур. Мӗнле вӑл аттере йӑтса ҫӳрет, мӗнле ыталать. Пӑрахать ӑна. Вот ҫавӑн пек вара Атте Хусанкай ҫут кун курчӗ. Паллах, эпӗ пӗтӗмпех Хусанкай тыткӑмӗнче пулнӑ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл вӗт-ха паллӑ поэт, вӑл вӗт-ха мӗнле калас, уже хӑйӗн ура ҫине тӑнӑ, вӑл уже хӑйӗн ҫинчен каланӑ, хӑйне вӑл уж кӑтартнӑ, вӑл пӗтӗмпех эп унӑн аллинче, унӑн сӑнарӗпе, унӑн тыткӑмӗпе пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та калатӑп, манӑн чи лайӑх сӑнарсем вӑл килсен кӑна пурнӑҫа кӗчӗҫ. Вӑт, мӗншӗн тесен унччен эпӗ унпа пурӑннӑ. Ун аллинче пулнӑ. Вара вӑл ҫӗре кӗрсен эпӗ уже хам пурнӑҫпа пурӑнма пуҫланӑ. Юнлӑ туй, ҫылӑх, пушарлаши пӗтӗмпех вӑл Хусанкай ҫӗре кӗрсен. 71 ҫул хыҫҫӑн. Эпир унпа ӑҫта кӑна ҫитсе курман-тӑр. Вӑл яланах кашни ҫулах таҫта ҫӗнӗ ҫӗре кайма юрататчӗ. Латви, Литва, Эстони, Кавказ, Крым. Кашни ҫулах эпир ҫав пек канма ҫӳреттӗмӗр пӗрле. Ҫавӑнпа та вот Хура тинӗс куҫ умӗнче. Халь те куҫ умӗнче Одессӑран Батумине пӑрахутпа кайни. Петр Атнер пӗчӗккӗ кӑна-ха ун чухне. Атнере шыва кӗме вӗрентни, ишме вӗрентни. Пӗтӗмпех куҫ умӗнче. Эсир чӑн чӑваш хӗрарӑмӗ. Петр Петрович Хусанкай чӑваш халӑх поэчӗ. Сирӗн ывӑл Атнер Петрович чӑваш ачи кӑна мар, чӑваш кӑна мар, вӑл чӑваш чӗлхине тарӑннӑн тӗпчекен ҫын та. Сирӗн кин вара чӑваш мар, бурят хӗрачи. Вӗсем мӗнле паллашнине мӗнне эпир ыйтса пӗлмӗпӗр, анчах та эсир урӑх халӑх ҫыннине кин кӗртме йывӑр пулмарӗ-и? Пӗр чӗлхе ҫӑмӑллӑнах тупма май килчӗ-и? Ҫук, нимле хирӗҫӳ те ҫук пирӗн. Мӗншӗн тесен вӑл мана ӑнланать, ман артистӑн пурнӑҫне ӑнланать. Эпӗ килте вӑл ним те тумастӑп. Апат пӗҫернӗ, йӑлтах хатӗр, тӑрап ҫиеп те театра каяп. Вӑл кил-ҫурта тытса пыраканни. Эпӗ ӑна ҫав тери тав тӑватӑп. Вӑл мана Байкалпа паллаштарчӗ. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне Улан-Удэне илсе карӗ. Улан-Удэпе паллаштарчӗ. Хӑвӑр академи драма театрне кӑна мар, пӗтӗмӗшле чӑваш театрне ҫывӑх вӑхӑтра эсир мӗнлерех куратӑр, мӗнлерех аталанса пырӗ вӑл? Кӑҫал калӑпӑр пирӗн театр ҫулталӑкӗ. Вӑл мӗнпе пулӑшма пултарӗ пирӗн чӑваш театрӗсене аталанмашкӑн? Чӑваш театрӗ вӑл питӗ пысӑк ӗҫ тӑвать. Вот Валерий Николаевича чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, пурнӑҫне, нушине, савӑнӑҫне кӑтартса пама тӑрӑшать. Ку питӗ пысӑк вырӑнлӑ, пысӑк япала. Мӗншӗн тесен хамӑн халӑх ҫинчен манманни, ӑна асра тытни, ун пурнӑҫне сцена ҫинче кӑтартса пама тӑрӑшни ман шутпа унран пахи ним те ҫук. Вера Кузьминична, эсир халь 96 ҫулта пыратӑр. Кун пирки савӑнса та, мухтанса та калассӑм килет. Ҫапах та пурнӑҫра чи, тен, хитре вӑхӑт вӑл, чи лайӑх вӑхӑт вӑл хӑш ҫулсенче-ши? Пур самант та маншӑн хаклӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ ӑна пурнӑҫа ирттернӗ. Ну, ҫавах та чи лайӑх самантсем вӑл чи юратакан сӑнарсене театрта халӑх умне кӑларни 70-мӗш ҫулсенче пулнӑ. Вера Кузьмина – халӑх юратакан артист. Эсир сцена ҫине тухсан тӳрех халӑх ура ҫине тӑрса алӑ ҫупма пуҫлать. Сирӗн хӑвӑрӑн вара юратнӑ артист пур-и? Мускавра вӗреннӗ чухне Гоголева Малый театрта ӗҫлет. Пашенная тоже Малый театрта ӗҫлет. Вӗсен ҫав мӑнаҫлӑхӗ, вӗсем тарӑнӑн сӑнара хаклани, выляни маншӑн чи лайӑх тӗслӗх пул. Камӑн та пулин юбилей е туй пулсан сире тамада е ертӳҫӗ пулма чӗнсен эсир кайнӑ пулӑттӑрччӗ? Эп ҫав тери юрататӑп. Кама та пулсан чыслаҫҫӗ пулсан, ун ҫинчен ырӑ сӑмахсем калама пултаратӑп. Маншӑн вӑл питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен Тама та пулма тӑрӑшатӑп тесе каламастӑп. Артист пулса ӑна саламлама чун-чӗререн хатӗр. Тавтапуҫ. Чӑваш литература музейӗнче чӳрече каррисемпе алшӑллисене эсир тӗрленӗ теҫҫӗ. Чӑнах та ҫапла-и? Унти чаршавсене малтан Екатерина Ефремова тӗрленӗ. Ну, анчах та пӳртре пӗр кантӑк мар, тата тепӗр балкон пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫав тӗрленисем пӗр пек пулччӑр тесе эп ҫав чаршавне тума тӑрӑшрӑм. Петӗр Хусанкайӑн хӑш сӑвви сире тӳрех аса килет? Ун Тилли юррисем ятлӑ ярӑм пурччӗ. Ку чи юлашкинчен ҫырнӑ сӑвӑсемччӗ. Ман шутпа вӑл чӑваш поэзин вырӑсла каласан шедевр. Тарӑн шыва антӑм ӑшӑк тесе. Мерчен собакӑсем асап тесе. Мерчен собакӑсем пулмарӗ, юхан йышкӑнчӑксем пулайрӗҫ. Эп пурнӑҫ пурӑнма ансат тесе, ырҫин шутне кӗме часах тесе, ырсен ятне илтни пулмарӗ, нушав хыҫран пӗр шит юлмарӗ. Шӑнкӑр кӑна шӑнкӑр шыв юхать, авӑр тӗлне ҫитсе ҫаврӑнать, тӳлек кӑна чӗрем лӑпкӑ чун ҫын сӑмахне илтсен тапранать. Вӑштӑр кӑна вӑштӑр ҫил вӗрет, ман ҫӳҫ пайӑркине вӗҫтерет. Ҫӳҫ пайӑрки ҫӳҫе ҫулҫи мар, вӗҫтерсем-и хуйха чӗререн. Сирӗн ҫула ҫитсе те ҫакнашкал ҫирӗп кӑмӑллӑ, лайӑх сывлӑхлӑ, ӑс-тӑнлӑ пулма мӗн тумалла ҫыннӑн? Ҫынсене юратмалла, халӑха юратмалла, куракансене юратмалла, хӑвӑн сӑнарна юратмалла. Тата тепӗр пӗчӗк ыйту. Эсир халь йӗлтӗрпе ярӑнатӑр-и? Йӗлтӗрпе ярӑнатӑр-и халь эсир? Кӑҫал Питӗ ярӑнас килет. Ӗлӗк кашни кун йӗлтӗрпе тухаттӑм ярӑнма. Кашнинчех ҫав хамӑр вырӑн, хамӑр пурӑнакан ҫӗрте йӗлтӗрпе заливра ярӑнаттӑм та ҫав ҫаврана ҫаврӑннӑ хушӑра пӗтӗм паян выляс сӑнара йӑлтах асра аса илме тӑрӑшаттӑм. Уҫӑ сывлӑшра, пуҫра ҫав сӑнар сӑмахӗсем мӗн тери лайӑхчӗ вӑл. Вӑт халь ятаймастӑп. Вера Кузьмина ӑсталанӑ икҫӗре яхӑн сӑнар, вӑл тунӑ ытти сӑваплӑ ӗҫсем вӗсем йӑлтах пурте халӑх куҫӗ умӗнче. Мӗншӗн тесен Вера Кузьминична хӑй те вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех. Халӑхпа пӗрле ӑна театрта театр амӑшӗ тесе чӗнеҫҫӗ. Тӗрлӗ ӑрури артистсем ҫапла калаҫҫӗ ӑна. Малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Вера Кузьминична, тавтапуҫ сире эсир пурришӗн, хам ятран тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗнчен сире хисеплесе, юратса йышӑнсамӑр ҫак чечек ҫыххине. Тавах сире, тавах. Эпир вара Вера Кузьминичнӑна ырлӑх-сывлӑх сунса тепӗр тӗл пуличчен сывпуллашатпӑр. Аван пурӑнар.